Ӕмӕ нӕ кӕронбӕттӕны хъусынгӕнинаг афӕдз рацыд Дзӕуджыхъӕуы космонавтикӕйы скъола ӕмӕ планетарий йӕ дуӕрттӕ куы байгом кодта, уымӕй. Космосы сусӕгдзинӕдтимӕ сывӕллӕтты зонгӕ кӕнынц нырыккон кусӕнгӕрзты руаджы. Проекторты хуысӕй сӕ бон у фенын стъалытӕ ӕмӕ бакӕсын космосы тыххӕй ист кинонывтӕм. Уыимӕ ма планетарийы ис дыууӕ телескопы, 1000 хатты бӕлвырддӕр чи вдисы, ахӕмтӕ. Афтӕ ифтонггонд у сӕрмагонд тренажерӕй дӕр адӕймаджы вестибулярон аппараты уавӕр сбӕлвырд кӕнынӕн. Планетарий ис космосон наутӕ ӕмӕ ӕндӕр уӕларвон техникӕйы макеттӕ. Центрӕн ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр ӕмбал нӕй. Лӕппутӕ ӕмӕ чызджыты бон у космос ӕмӕ космосы техникӕйы тыххӕй зонындзинӕдтӕ райсын. Ахуыр сӕ кӕнынц Лавочкины зонадон-куыстадон иугонды кӕй бацӕттӕ кодтой, ахӕм специалисттӕ. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ Дзӕуджыхъӕуы планетарийы бӕстыхайы арӕзт уыд нудӕсӕм ӕнусы нӕуӕдзӕм азты. Йӕ нырыккон рацарӕзтыл зӕрдиагӕй бакуыстой республикӕйы разамынд ӕмӕ планетарий ныртӕккӕ кӕй ном хӕссы, уый. Стыр ахуыргонд Къомайты Руслан.